Hello friends. Leimakhong ka um pet na hin. Leimakhong langa 100 store atiuvin. 100 store hi tuni kahin kap ding ahin. Koi tabang in jong naga kai thei u ahin, thil jong kiman thei in, 100, 100 rate ahin. Ana veu hite. Tomcha video a pen hi ahi. Kalung tai. 100 store. Lai mun hi. Langa hi. Ate. 100 store mun hi. Malik nu kha ga ka mun tu kha dong te no. Ipi anon pa ta 100 store hi. Oh, customer hi dei banga lunggel tabang nai mo. Oh, oh, oh. Okay, okay. Apat kila tu na kihawa ai lang le koi ta hi na bol tu hin. En la. Lunggel lou va. Makua ai sang anal che che kiman ta ta. Quality hoi ta ta. Ni ki ju jing di ki. Ya ki sa tin. Ni ama no. Chu ding ngai ti ju. Masat ta. Doi, 100 khai lou mai ti hin. Doi, 100 khai lou la ni. Ayo. La apa lam. Okay, tin. Nei hi a veu tin. Bazar man ta an kai ji diu hi lai. Thil jong kiman tin hoi tin. Quality hoi tin. Naosen thil hen lang, kitepna ding hen lang. Ti jong lai. Tam tah ti ju in. Tuni jong pot la chi hin, hung hung nai jep pon. Ni hai thil ni kichoh chai got jing u dan hi. Ya hi thang hung kit din. Leimakhong area. Ni se. Ni het ban va. Bazar kai ti va. Ti mo he. Hello friends, ka video kichai uvin. Kei a kei pen nong kiri tan. Guys, bol din. Mi jouse hi akimalam, akimalap lap he na hi ji ti hin. Jong le. Ana ve doh jouse na ve la, ga visit pe ding in kiti um ve. Sti 18 ve u hatu ya pi lo. Mama ne phat. Ke malcha du ka hin. Ya. Mai ka nau tu am pe ma be la ba ta. Chutney du hap po. Sili wa ma ta ne. Ma be. Abang ke. Ko ma ta. Insung a sunglass tuni saval ding ham. Insung a, tai a. Na kitong tong jia katia tuni. Ga kihui la go na ga ki kila ni aman de kana nei kilo he. Ya khalai kin na la he. Ya. Ya, ya, ya. Ya, ya. Sizo, sizo ko. Bazar ka kai ja. Pan chu pan chu a hen hon hia. Nek kha lou te ma he. Upcoming. Ding ma hia. Vet vet chu kilom jong ve chun. Friends, kakile kit ding tan. Kikap ho chu nom nom in nave jiu tin. Nisa sa behseh in kakile kit ding tai. Bye bye, kimu kit kah uva dingin. Short film a kin kap uva kit ding tai. Bye bye.